Sur l'autre versant, quelques feux s'allumèrent. Des femmes qu'on ne voyait pas jacassaient dans le crépuscule. Leurs langues s'affûtaient sur la pierre grenue de l'air. Plus graves, des voix d'hommes se mêlèrent à elles. Aucune cependant, qu'elle fût d'homme ou de femme, ne parvenait à couvrir une autre voix, enrouée, qui semblait ignorer tous les bruits de ce monde. Elle clamait une chanson où revenait souvent une note tenue, étrangement haute, pénétrée de tristesse. « Attends un peu !» cria quelqu'un du bout du village. Bas de douche, d'un geste de menace, brandit un gourdin impressionnant, du côté d'où parvenait la mélopée. « Entends ma voix qui file dans les arbres, » disait la voix. Elle poursuivit. « Et faire mugir les bœufs. Attends, qu'arrive l'oncle de douche. Il te montrera comment on fait mugir les bœufs de ton espèce. » Bas de douche se mit incontinent à pousser des appels retentissants. « Slimane, Slimane !» Les mains croisées sur la nuque, marmonnant son air tout bas. Slimane déboucha de l'ombre. Sur son visage, on distinguait à peine, se lisait une expression de jubilation. Une faible lueur vacillait au fond de ses yeux bridés. Silencieux, il réprimait un sourire qui faisait briller son curieux regard. La petite flamme insolite dénonçait on ne savait quelle ruse profonde. « Depuis quelque temps tu chantes beaucoup trop, Slimane. » Slimane partit d'un rire sans bruit. Les deux hommes examinèrent le pays qui s'étendait devant eux. Simultanément, sans mot dire, ils s'assirent sur la pente herbeuse. Le village, dans leur dos, formait une conque d'ombre. Les bouffées d'une fumée odorante de tiges de maïs s'abattaient de leur côté. L'obscurité s'était épaissie au-dessus de la crête. Des monts dont le profil émergeait dans un ciel tragique, sans clarté, sans ombre, qui verdissait immensément. Au fond de la plaine, sur un lac de lave gris sombre, clignotait une minuscule pointe de lumière. La ferme Villars. Plus loin, dans une brume, reposaient les lumières de Tlemcen et des villages. « Quand les devoirs nous manquent, dit l'ancien, nous sommes dévorés d'ennui. Et nous chantons des complaintes sans savoir quand il faut s'arrêter. Nous n'y pouvons rien. Nous dorlotons notre ennui. Nous le chérissons. On peut vivre longtemps avec ça. Un jour, on le découvrira. Et si ce jour-là, nos devoirs ne nous apparaissent pas clairement, nous traînerons inutilement notre existence jusqu'au jour de la résurrection. Mais si je ne crois pas mentir, le moment où nous comprendrons nos nouveaux devoirs sera tôt arrivé. » Slimane Meskin écoutait sans cesser de chantonner à bouche fermée. Il réfléchissait aux propos du vieillard. Son sourire se dissipa peu à peu. Les contours du pays s'enfoncèrent à l'arrière-plan des brouillards d'été. Les champs voguaient ayant rompu leur amarre. Agrippé à sa quille d'argile, le village de Bdiboublène inférieur prenait le départ, cinglé,
en plein ciel. Oncle de douche semblait aussi mettre à profit ce silence pour méditer ses propres paroles. Il demanda : « Et Kara Ali, que devient-il cet homme ?» Le vieux Fellah ajouta aussitôt : « Je ne sais, pour deviner son caractère, on pense qu'un regard suffirait. Je crains plutôt qu'il ne faille user une existence entière pour sonder toute son âme. Et Dieu me pardonne, l'interrompit Slimane. Pour te dire la vérité, j'ai peur de ne pas avoir assez de temps. L'âme de Kara, ne nous en préoccupons pas. Les poux qui sont sur nous suffisent. À quoi bon chercher dans la terre des autres ? Peu importe comment l'âme de Kara est faite. C'est, enfin, pour te dire. Allons bon, essayons plutôt une chanson. Une toute petite chanson, fit Slimane. Cela vaudrait beaucoup mieux. Tu chantes trop. Que va-t-il sortir de tout ça ? Une petite chanson, allons. Rien qu'une petite chanson. Bas de douche. Slimane Meskin se redressa et lança un coup d'œil complice au vieillard. Rien qu'une chanson. Il s'élança, s'étira, balança un peu la tête. Une petite chanson. Et Slimane remit en place son turban, bomba le torse. Jetant un nouveau coup d'œil à l'oncle de douche, il montra toutes ses dents. Le vieux poussa alors un cri d'encouragement. Slimane se mit à chanter, les coudes en l'air et les mains nouées derrière lui. Oh, Mama, la maritorne. Il tournoya sur lui-même. Non, pas ça, voyons, gémit Bas de douce, interloqué, pas ça. Slimane ne se laissa pas fléchir, il poursuivit. Oh, Mama, la maritorne. Pousse une tendre chanson. La marmite bout, mais les escargots sont bons. Une expression de sincère et profond chagrin se peignit sur les traits de Bas de douche. Slimane rit. Il tournait sur lui-même, battant la terre des pieds. Il continua de s'esclaffer au nez du vieux Fellah. Bas de douche écarquillait les yeux. Son air mi-figue, mi-raisin excitait Slimane. Celui-ci pirouettait sans arrêt en scandant son refrain. La marmite bout, et les escargots sont bons, et les escargots sont bons. Soudain, Bas de douche éclata à son tour d'un formidable rire. Et va, Slimane, eh bien, et Slimane, vas-y, mon petit. Et vous là-bas, tenez-vous bien, nom de Dieu, de votre mère, rugit-il en montrant du poing les fermes accroupies dans la plaine obscure. Une odeur puissante s'exhalait des champs, tandis que le ciel s'assombrissait progressivement. Remplaçant l'immense vibration du jour, une nuit se levait, froide et scintillante. Sur les étoiles, une croisière dans le temps opaque, et le sommeil de la terre commençait. Des accents mélancoliques et traînants emplirent l'atmosphère nocturne. Un autre chant parvenait du fond de la campagne. Oh, mon cheval, qu'as-tu ? Oh, mon cheval. D'un coup, Slimane cessa son piétinement. Il écouta dans une attitude de concentration avide et en oublia Bas de douche. Un changement s'opérait sur sa physionomie. Il paraissait chercher quelque chose que sa mémoire défaillante
n'arrivait pas à retrouver. Il écouta encore. Et tout ce temps-là, elle ne se départit ni de son mutisme, ni de son expression attentive. Cela dura quelques minutes, pendant lesquelles la même voix continua à dérouler sa sombre et triste plainte. « Oh, mon cheval! Oh, mon cheval !» C'était l'homme seul, sans femme et sans enfant, l'homme commandard qui chantait ainsi. Les hautes terres baignaient à présent dans le noir. Avec rapidité, l'humidité de la plaine déploya ses nappes étales. Le pays ne fut plus qu'une mer de brume qui se balança doucement. Bien qu'il ne fît pas froid, Slimane frissonna. Il se redressa un peu, s'étira, puis retrouva son calme. De nouveau, les yeux clos, il prêta l'oreille, appuyant son dos contre un tronc d'arbre, la tête rejetée en arrière. Bas de Douche voyait sa poitrine qui se dilatait puis s'affaissait, sa pomme d'Adam exorbitée qui remuait. D'une main, Slimane saisit une branche et ses lèvres furent agitées d'un léger tremblement. Flottant à travers la nuit, la voix lointaine semblait sourde du cœur de la montagne. Elle s'éleva longuement. Face à Bas de Douche, le dos tourné à la plaine, Slimane se mit à l'accompagner dans un murmure assourdi. « Oh, mon cheval, qu'as-tu? Qu'est-ce qui te fait défaut ?» Le chant l'étouffait. Sitôt qu'il parvenait à la note haute, il s'arrêtait et secouait la tête d'un côté et de l'autre avec désespoir. Les derniers sons s'élevèrent sur un ton plaintif. Ce fut comme une lamentation. Bas de Douche qui observait le fellard comprit qu'il ne fallait pas le tirer de sa distraction. La suite demain. Vous pouvez vous abonner.